Laguno kongretor lastotxe kanala eta hemen jarraitzen dugu Aranesaren abentura berriekin. Eta ikusi duten moduan azken bataia, lehen bataia nahiko estu irabazu genuen, baina bentsat irabazu egin genuen. Orduan, hemen zer daukagu hemendik egiteko. Master. Urrengo txandan ja izango ditugu gerlari berriak eta agian pentsatuko du joate apur bat hauen kontra. Eta baina ez dakigu euren potentzia handia den edo esorkoak dira, baina infamia, itxaron. Zer da. Agian beran dago joango gara. Orduan hemen zer beharko genuke honako ditugu. Eta dengo dugu txanda pasa daukagu ezer gehiago egiteko. Eta joango gara Arabiara, hori da. Buah. Hemen. Hau garrantzitsu izango da. Eta gero hemen gure armadan zer behar dugu. Fear the pirate queen! Adibidez, hauek biak batuko ditugu. Bale, orain. The queen of tides! Joango gara mugitzen pizkanaka, berantza. Crew, to me! A ver, hemen. Manos altos. Horko en kontra joan beharko gara. Ez dakien non nagoaz. Uste dut Zandera joango garela. Ezingo dut txanta pasa. A ver.
Hombre. Oraindik ez dute zer nahi. Plunder! Matblad's wind! Sea Father, guide me. Gara, arrantza. Ona joan izateko. Agian eskabenak daude. Baina eskari lortu beharko dugu. A ver, kapitalean. Vale. Bi beharko ditugu. Joango gara. Horrantzaia elfoak zer egiten duten. Arazo handiak emango dizkigutelako ziurrenik. Vale, ondo. There, the lovely bride. Hemen. Bueno, ikusiko dugu egin dezakegun. Eta bar, baina guk Scales and thoughts. horrengo joango gara. I can taste the salt. Bidez, ona. A done deal. My compass! We're becalmed now. The wind will return. I'll summon the Sea Father. Full sails! Horrantza. Hau mantentzea zai izango da. Agian hor egin behar izango genuke gruta pirata bat. Estela txarto gongo gara. Txanda pasa. A ver. Agian erazteko gai gara, Agian. Ba, ezin dugu irabazi. The tides! Yes! The winds blow true! Matblad's wind! Navigating. Catch those winds! Swordfish! Oso gogorra izango da. Zoritxarrez, baina bueno. Ega gortutan joan gara berriro gorantza. Reser, bla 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 bla.
Choose your next words carefully. The swordfish has dry powder and is ready to fire. Oso ulertzen. There, the lovely bride. Adiez. Aranessa salt spike. Show no mercy! Sartosa's most infamous! Salt water! Sea father! Horrantza, gora goaz. Ez dut ulertzen bertan esate sartu den gerra honetan. Baina, bueno. A ver. Egia nona goaz. Eta hau zer daukate. My ship! Non dago formulari hori. Ready the swordfish! Bring her in! Txanda pasa. Ah, vale, se te renantza. For Sartosa! Txanda pasa, eurak etortzea. Uste dut kanpaina honetan asko sufrituko dudala. Zure gutxe, eta arkulari pila bat. Ba, jokatuko dugu. Iago non gauden. Punto horia gaude ondo, gorrian gaude txarto.
Ia zen, hemen automa gara, perfecto, ben jarriko garelako. Orduan, hauek aurrera. Hauek alde honetan. Eta hauek beste honetan. Eta hauek jartzea. Hemen hau hemen. Hemen danesa, hemen. Free company! Hauek hemen. Gunners! We are ready! Eta zuek hemen. Always through! Atzera. Lurk safe. Free company! Moving now! Honantza. None shall Aranessa! live! Take the ground! Gunnery mob! Aranessa! Good! Venga ya. Sword spite! Sentosa's finest! Venga, Juan Vergara, gu. Fight! Fight! Stand! Zombie! Free company! Vale. Zuek Juan Horra. Eta zuek jarri hemen. Yes, sir! Aranessa! Horra. Venga, esan bat min egiten duen. Horra eta orain ona. A ver. O sea, es Juan Hortik. Find me plunder! Gunnery mob! Manan's chosen! Aranessa! Gunners! Kill!
Watch me see, father! Ernesta! Ahoy! Trumpet! Gunners! Gunnery mob! All set! Ernesta! Buah. Fight! Kill! Cagada. Cagada máxima. Buah, egin beharko du berri armada berri bat. Kaka. Agian ez. Ez que ere gehiago zirengo baino. Sartu zera vuelta armada berri bat osatzeko. Laurogeita hamabi, ez dago bat ere txarto. Pare bat gehiago izango bagenu. A ver. Gunnery White. A ver. Admiral of the fleet! Shut and obey your quartermaster. Vale. The fleet master has spoken. Vale, zer gehiago beharko genuke. Vale, mugimendua izateko. Admiral of the fleet.
Night King. Unwise and fatal for you. I ascend. What do you kids want? Vale, behintzat hor lase hongo gara. Denbora batez behintzat, beraz. Aurrera. A ver. Serve for eternity. Master. Echaron. Admiral of the fleet. Setting out. Jo, hemen aurkitzen dugun. All aboard. The wind comes. Txanda pasa. Like that recoil. Right. Vampire of the waves. Gunnery White. Find that powder cook. Where to? It shall be done. Ai. Uste dut Bretoniarren kontra joateko garaia dela. Landfolk are weak. Rajon! Ez dakegu zer dauka, baina bueno. Bera berriro.
Gruta pira jartzen agian bai. A ver. I thirst. Aranessa salt spite. Aranessa salt spite. A ver. Sea dog. Ahoy! Sails up. The tides. We're becalmed now. Darkness comes. Brine for blood. Buah, cagada. A ver. I have sailed the world. Plunder. On course. The crew are restless. Plotting a course. Vale, a ver. There, the lovely bride. Guazen gauza pizkanaka egiten. Admiral of the fleet. Salt water. Sea Father, guide me. Vale, handik ezin dugu. I can taste the salt. Santa pasa, Fear the berriro. pirate queen. Vampire of the waves. Landfolk are weak. Perfecto. Ja aurkitzen dugun hor.
Aranesarekin. You come at me, lover, but I am the daughter of the sea. There, the lovely bride. Setting sail. Spoils for all. Graztuko dugu. Bueno, behiak daukat artilleria nahiko potentea. A ver. Nola gestionatzen dugun hau. Hoik hirurak egin dezakete lan bikaina, jotzen ez baldien badiete, noski. Vale. Txakurrak hemen izkutatuta. Dice sartosa zuek. Hor. Free company. Zuek hemen. Zuek alde horretan. Eta zuek zuek hemen. Zuek hor. Eta zure hor. Ahora aurrera. Eta zuek ere bai. Aurrerantza. Eta zuek hortik. Zuek ona. Zuek aurrera zuek. Horra zuek. Nantza. Zuek aurrera. Zuek ere aurrera zuek horra. Horra. Zuek ona.
Horra. Zuek etorri horrantza. Zu horra segituan. Zuek ona, zuek tiregin horra. Zuek ona. Zuek orain horra. Zuek biak horrantza, zuek horra, zuek jarraitu tiro egiten hemen. Ona. Txakorrak zuek onantza. At last! A curse on you! Zuek adibidez horra. Zuek ona eta zuek ona. Zuek jarraitu hor tiro egiten. Zuek tiro egin. Horra, zuek hemen jarraitu tiro egiten. Zuek joan horra, laguntzera. Zu orengo zitzuli. I'll cut them! Free company! Vale. Irazi dugu. Garrantzitsu izan da. Ez dago txarto. Mobilitate izate hauekin izan da oso garrantzitsua gure kanpaina honetan. Karronak ez dute askorik egin. Eurak ere. Hauek biak bere lana primeran egin dute. Eta, a ver. Gauza da hau bidalen idu la kanpora. Baina ez dakiz egetik ez dituzten. Hau ditugu, hau unitate hori, baina hori lortu dezakegu laizter. Beraz, zentzu horretan gain gaizkire zego joan. A ver. This isn't the gods' victory. It's mine. I am your mistress. Take the treasure. The blood's mine. Another victory.
We're shipshape. Admiral of the fleet. Be the bad A ver. good. Au. Loyal to a fault. Vengo sao. Es que... A ver. Ian beste gauza tengo dugu. A ver. Aranessa salt spite. Obey your quartermaster. Gather you up. Find that outer cook. We are becalmed. Marchanda pasa. Balustu dakidan nola egin dezakedan hori. There, the lovely bride. Fear the pirate queen. I have sailed the world. Navigating. Plotting a course. Setting sail. Zorain. Kanpora. Praise Manan. Zui... My compass. A ver, hemen. Hemen. Gorin, hemen zin dezakegu. Vampiroak izan. Bai, hau garrantzitsu izango da. Ego hauek. Ez que zer gomen zaigu. Hau. Edo agian hau. Magia izateko. I can taste the salt. Uste dut egingo zau. Gero honen bila ere berando joango gara. Txanda pasa eta joango gara Sartosara. Edo agian ez. Igual hor gruta pirata bat jarriko dugu. Dut garrantzitsu izan daitekela, eta horrela izango ditugu iragazi gehiago. Ez izango dugu, a ver, hemen. The queen of tides. On course. Txanda pasa.
Eurak etortzea gure gana eta edo gu euren gana, beren zait. Vale. Pasatu. A ver. Ulthuan's rabble hath no hold here. A ver. Las hay. You invite the ire of the great king. Unwise and fatal for you. My will. Yes, the winds blow true. For Sartosa! Swordfish, get my hook! Show no mercy! No straggling! Ready the swordfish! A ver. Zergatik ezin dugu erasotu. A ver, goazen. A pirate queen needs a scroll. You might be right. Want to slit throat? Unwise. Pirate's life! A ver. I'll have my revenge! I claim it for the Sea Father! I'm no mermaid! Get going! We're becalmed now. Have the crew's respect. We return to Sartosa as legends! Esa. Vale. Joango gara hortik. Gora. Ai. Vale. Azkar. A ver.
Eta... hau oraingoz. Sardosa's most infamous. Bring her in. Txanda pasa. A ver, Asgard. A ver. Aranesa sword spite. Navigating. Docking. Bueno lagunok, hau hemen utziko dugu eta hurrengoan gehiago. Hau.